A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo dauh dauh se yiem longx nyei orqc. Mbuo ganh oix zuqc goux mangc mbuo ganh, yaac goux mangc mbuo nyei hmuangv doic. Tov Ziouv ganh tipv qaqv bun mbuo yietc zungv lomh nzoih haih jiex duqv mingh yietc zungv heiv sic oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo gorngv taux Yonaa nyei jauv-louc, mbuo hoqc jienv daaih taux da'feix zaang se benx nqa'haav laai wuov zaang. Mbuo mangc gaax Ziouv nyei hnyouv caux mbuo baamh mienh nyei hnyouv za'gengh mv fih hnangv orqc. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux mv deix jauv. Ih zanc nor mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv 退货. 退货 se benx mbuo Mienh gorngv tuix huox. Tuix huox se mbuo maaiz huox maaiz ga'naaiv daaih camv nyei, mv baac m'nziex mbuo daaih taux buatc gorngv ninh maiv doix dongh mbuo oix longc nyei fai ninh maaih dorngx waaic camv fai nor mbuo mv longc aqv, mbuo ziouc tuix nzuonx nyei oc. Mbuo gorngv tuix huox, gorngv 退货 oc, se daaih dongh wuov joux waac. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz, mbuo manc-manc aengx gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Leiz doic gorx-youz mienh muoz daaih lauh, yie mbuo gengh jangx gauh, gorx-youz mienh muoz dauh dauh. Ziepc buonc leiz gorx, yiem jeiv mbuo zorc yiem faam, maaih ih oix leiz mbuo mienh muoz, mv baac mbuo yaac zuqc bun. Mienh muoz liouh nyouh laanh guaax taux laanh, maiv gunv mbuo leih duqv gorx, hoqc hingv mbuo zoih mangc buoz. Tov Ziouv Tin-Hungh ziux gouv mienh muoz. zuqc leih gorx-youz muoz-doic ziex dauh, pong-youz gorx lunx ziex dauh, mbuo zuqc leih hnyouv gem beu waac. Jangx taux mienh muoz caux yie mbuo gengh leih gox, weic duqv mbuo hnangv nor nqox, hnoi-hnoi haiz nqaai daaih buoz. Doz juic naaiv nzung bun taux mienh muoz, meih mbuo haiz liuz nzung eix, yiem haaix oix zuqc jangx deix. Ziepc buonc leih gox fai nor laanh guaax taux laanh, doz juic naaiv nzung orn hnyouv bun yietc zuangx gorx-muoc dauh dauh. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo daaih mangc taux gorngv Ziouv nyei hnyouv, Ziouv hnamv nyei jauv caux mbuo mienh hnamv nyei jauv se maiv fih hnangv orqc. Jiex daaih mbuo duqv hoqc taux gorngv, jiez gorn Ziouv paaiv Yonaa mingh zunh kuv fienx, mingh mbuox Ni^naa^we domh zingh nyei mienh oix zuqc goiv hnyouv. Se gorngv mv goiv hnyouv nor, Ziouv oix mietc ninh mbuo nyei zingh, oix mietc nzengc ninh mbuo yietc zungv. Yonaa mv muangx za'naaic baac baac biaux mingh, biaux mingh Taansitv Zingh. Ninh biaux yaac biaux mv ndutv weic zuqc Ziouv yiem wuov nzangv, Ziouv yiem wuov wuom, Ziouv yiem wuov mangc jienv mbiauz. Zoux bun ninh biaux gau za'naaic biaux mv ndutv. Mv fungc zoux oix zuqc daaux nqaang daaih muangx Ziouv nyei waac. Ziouv aengx paaiv da'nyeic nzunc bun ninh cuotv mingh zunh mv deix yietc zungv kuv fienx mbuox Ni^naa^we Mienh. Ninh gorngv nyei waac ninh kungx gorngv nduqc joux gorngv, aengx maaih 40 hnoi Ni^naa^we Zingh oix zuqc mietc nzengc aqv. Mbuoqc naaiv hnangv. Liuz norm zingh nyei mienh ziang naaic liemh hlo liemh faix, mbuo mienh gorngv hlo faix gox lunx yietc zungv dongh diuc hnyouv nzengc. Yiem hlo se yiem hungh diex mingh taux faix jiex wuov dauh mienh fai liemh saeng-kuv zungv fih hnangv nzengc, zei jienv maiv nyanc haaix nyungc ga'naaiv. Liuz liemh hungh diex yaac fih hnangv nyei mv nyanc, aengx tiuv ninh nyei lui-houx, yienc nqoi ninh nyei hungh nyei lui-houx cuotv mingh zuqv jienv la'maah ndie-cou. Liuz ninh bun baeqc fingx yaac hnangv nor caux jienv ninh yietc jauv zoux. Zoux liuz oix zuqc lomh nzoih jorm hnyouv nyei daux gaux jouh Tin-Hungh, weic haih tiuv Ziouv nyei hnyouv bun ninh mv dingc mbuo nyei zuiz mv baac liouh jienv mbuo nyei maengc. Ninh mbuo hnangv nor zoux liuz, mbuo buatc gorngv Tin-Hungh za'gengh goiv ninh nyei hnyouv liuz guangc wuov deix mienh zoux waaic nyei jauv, tiuv ninh za'eix daaih. Mv gunv zinh ndaangc ninh gorngv ninh oix mietc aqv, mv baac ih zanc ninh mv mietc, ninh liouh jienv wuov deix nyei maengc. Liuz daaih taux da'feix naaiv zaang, mbuo buatc gorngv Yonaa hnamv nyei jauv ganh nyungc, ninh maiv oix Ziouv. Weic haaix diuc ninh maiv oix? Ging-Sou gorngv taux Yonaa buatc Ziouv hnangv naaic nor zoux maiv horpc ninh nyei hnyouv, ninh qiex jiez haic. Ninh ziouc daux gaux mbuox Ziouv, Ziouv aah! Yie yiem yie nyei buonv-guoqv wuov zanc, yie maiv zeiz gorngv meih oix hnangv naaic nor zoux fai? Weic zuqc hnangv naaiv nor yie cingx daaih baac baac biaux mingh Taansitv Zingh. Yie hiuv duqv meih hnamv mienh, korv-lienh mienh nyei. Meih nyei hnyouv ndaauv haic. Haaix zanc yaac a'hneiv zoux longx bun mienh. Meih a'hneiv tiuv meih nyei za'eix maiv dingc mienh nyei zuiz. Ziouv aah! Meih ih zanc bun yie daic aqv maah! Yie daic zungv gauh longx. Naaiv se Yonaa butv qiex. Mbuo mangc gaax Yonaa butv qiex. Ninh nqemh Tin-Hungh njoux wuov deix mienh nyei maengc. Liuz ninh gorngv mbuox Ziouv gorngv, Yie hiuv duqv nyei, meih naaic daaih maaih hnyouv korv-lienh mienh. Meih hnyouv ndaauv. Meih maaih hnyouv korv-lienh mienh liuz meih kungx oix zoux longx bun mienh hnangv. Meih haih tiuv meih nyei za'eix daaih meih mv dingc ninh mbuo nyei zuiz, mv baac meih oix njoux ninh mbuo nyei maengc. Laaix naaiv yie cingx daaih baac baac biaux meih naaic maah! Yie baac baac biaux mingh Taansitv weic zuqc yie mv oix mingh zunh wuov deix fienx mbuox wuov Ni^naa^we Zingh nyei mienh. Se gorngv yie mbuox dangh ninh mbuo goiv hnyouv nor, meih daaih hnangv nor zoux ni, yie cingx daaih mv oix nor maah! Naaiv se Yonaa gorngv nyei waac. Yonaa mv oix Ziouv korv-lienh ninh nyei win-wangv. Yonaa mv oix bun Ni^naa^we Zingh mienh duqv njoux. Ninh maiv oix Ziouv korv-lienh wuov deix mienh. Ninh mv oix bun Ziouv zoux longx bun wuov deix mienh. Ninh cingx daaih baac baac mv oix mingh. Ninh gorngv ninh yiem ninh buonv-guoqv wuov zanc ninh daaih gorngv mi'aqv. Gorngv da'faanh ninh mingh nor, hnangv haaix Ziouv yaac mv mietc deix mienh. Ninh cingx daaih biaux, muangx gaax ninh gorngv nyei waac. Ih zanc ninh qiex jiez daaih, ninh noic mv duqv gauh qiex cuotv daaih, ninh gorngv mbuox Tin-Hungh, Bun yie daic aqv, yie oix daic aqv. Nqemh Tin-Hungh mv hoic wuov deix mienh, nqemh Tin-Hungh mv dingc Ni^naa^we Mienh nyei zuiz, ninh qiex jiez haic. Weic zuqc deix mienh zoux waaic sic, deix mienh zoux zuiz camv, deix mienh dorngc Tin-Hungh camv haic. Ninh funx jienv ninh gauh nongx, ninh gauh ziangh horngh, ninh gauh benx kuv mienh. Ziouc hnangv ga'naaiv Tin-Hungh tengx deix mienh, mv dingc deix mienh nyei zuiz, zoux bun ninh mv buangv hnyouv mv buangv eix, siangx mbuox Tin-Hungh gorngv, Meih bun yie daic maah! Mv baac ninh yaac daaih hiuv nyei lorqc, Tin-Hungh hnangv daaih nor haih bun ninh daic. Weic zuqc ninh ganh gorngv ndaangc mi'aqv niaa gorngv, ninh hiuv nyei Ziouv naaic maaih hnyouv korv-lienh mienh, hnyouv ndaauv, yaac kungx oix zoux longx bun mienh hnangv. Ziouv mv oix dingc mienh nyei zuiz. Ih zanc ninh gorngv mbuox Tin-Hungh gorngv, Ziouv bun yie daic maah! Mbuo muangx gaax, Ziouv hnangv daaih nor dau ninh. Ziouv gorngv, Meih hnangv naaiv nor qiex jiez se horpc nyei fai? Ziouv naaic Yonaa oc, gorngv, Meih qiex jiez naaic horpc nyei fai? Ziouc hnangv ga'naaiv meih hnangv nor qiex jiez wuov nyungc oc. Yonaa ziouc cuotv ziqc zingh mingh dong bung maengx mbiauv diqv dien liuh zueiz jienv wuov mangc. Ninh zueiz jienv wuov bingx laangh liuz, ninh zuov jienv mangc mangc gaax, Ni^naa^we Zingh oix maaih haaix nyungc sic cuotv daaih. Ninh hnangv haaix ninh yaac oix zuov jienv gorngv, haaix zanc Tin-Hungh cingx daaih mietc wuov norm zingh. Ninh hnangv nor mbuox liuz, ninh funx jienv la'guaih gorngv hnangv, hnamv daaih mv maaih haaix dauh goiv hnyouv. Ninh oix bun norm zingh zuqc mietc. Ninh ziouc mbiauv jienv liuh liuz, bingx jienv laangh yiem wuov mangc. Ziouv Tin-Hungh bun zungh ndau-waav-hmei mbiorngz cuotv daaih mbiorngz jienv norm dorngx, tengx ninh torngv jienv laangh, bun ninh mv nangc yuoqv jiex ndaangc. Yonaa za'gengh a'hneiv haic m'zungh ga'naaiv mbiorngz, m'zungh hmei mbiorngz jienv laangh gorngv ninh ziouc a'hneiv gorngv m'zungh ga'naaiv. Da'nyeic ndorm lungh njang, Tin-Hungh bun norm gaeng daaih ngaatc wuov mbiorngz hmei mingh, ziouc bun mbiorngz hmei za'naaic manc-manc nyaux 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 jienv mingh, za'naaic nyaux mi'aqv, nqaai aqv. Mba'hnoi cuotv daaih Tin-Hungh bun dong bung maengx nyei nziaaux-jorm buonc daaih, nyutc yaac doqc pui Yonaa nyei m'nqorngv. Yonaa ba'laqc yuoqv haic, ninh gorngv, Aav, yie daic zungv gauh longx, yie ziangh jienv naaiv seix zaangc zoux hnyungv ga'naaiv mv bei. Ninh zunh mbuox liuz Ni^naa^we Zingh nyei mienh gorngv, Meih mbuo hiuv nyei fai, 40 hnoi naaiv Ziouv oix mietc nor? Ninh mv gorngv mbuox gorngv, Mbuo zuqc goiv hnyouv oc. Se gorngv mbuo goiv hnyouv nor, Ziouv mv mietc mbuo. Ninh kungx gorngv, Aengx maaih 40 hnoi hnangv, Ni^naa^we Zingh oix zuqc mietc aqv. Mv baac wuov deix mienh goiv hnyouv, Ziouv ziouc liouh jienv maiv mietc ninh mbuo nyei maengc. Weic naaiv Yonaa cingx daaih mv buangv hnyouv. Ninh qiex jiez haic Ziouv, dongh wuov Ziouv hnyouv longx, Ziouv hnyouv ndaauv nyei hnangv naaic zoux bun deix mienh. Ninh oix bun Ziouv mietc norm zingh, oix bun Ziouv zorqv deix mienh nyei maengc, mv baac Ziouv mv zoux. Ninh aengx cuotv ga'nyiec ziqc zingh mingh yiem wuov mbiauv deix liuh daaih, yiem wuov bingx laangh torngv jienv mangc. Yiem wuov bingx jienv laangh liuz zuov jienv mangc gaax, aav dangh Ziouv hnangv deix nor zoux mv deix sic, maaih haaix nyungc sic cuotv daaih mv bei. Liuz dongh ninh yiem naaic norm dorngx nyei ziangh hoc, Ziouv ganh aengx bun zungh hmei cuotv daaih mbiorngz jienv ninh gomv wuov norm liuh, zoux bun ninh laangh nyei, bun ninh mv yuoqv. O, Yonaa a'hneiv gau, o, maaih mv zungh ga'naaiv cuotv daaih nor, tengx yie mbiorngz jienv torngv jienv deix liuh nor, yie mv nangc yuoqv, za'gengh longx haic. Ninh ziouc a'hneiv gau m'zungh hmei. Da'nyeic ndorm lungh njang, Tin-Hungh bun norm gaeng daaih ngaatc wuov mbiorngz hmei. Mienh muoz-doic aac, Ziouv gunv nzengc nyungc-nyungc. Mv gunv yietc norm gaeng mv baac Ziouv gunv jienv nyei. Ziouv longc gaeng zoux Ziouv nyei gong oc. Mbuo mangc ga'naaiv, Tin-Hungh bun norm gaeng daaih ngaatc wuov mbiorngz hmei, hmei ziouc nyaux mi'aqv. Da'faanh hmei yietv nyaux liuz nor, bun cing gorngv torngv laangh mv duqv orqc. Liuz aeqv, mba'hnoi cuotv daaih Tin-Hungh yaac bun dong bung maengx nyei nziaaux. Tin-Hungh aengx hatc jienv nziaaux, gunv jienv nziaaux, bun nziaaux daaih buonc dong bung maengx nyei nziaaux naaic, bun cing gorngv yiem wuov mba'hnoi cuotv maengx nyei wuov bung nyutc, m'bung nyei nyutc nziaaux za'gengh yuoqv nyei, jorm nyei, bun ninh buonc daaih. Liuz bun ninh pui zuqc Yonaa nyei m'nqorngv. Ndo wuov dong bung maengx nyei nziaaux daaih buonc, nziaaux-jorm daaih buonc liuz, nyutc yaac doqc ziouc pui zuqc Yonaa nyei m'nqorngv. Yonaa ziouc haiz yuoqv gau mv fiungc aqv. Ninh ziouc gorngv, O, kouv gau mv fiungc aqv, yie gengh se bun yie daic aqv gaax. Ninh aengx gorngv ninh aengx jangx wuov nyungc ga'naaiv hngongx waac. Mbuox Tin-Hungh, Yie naaiv gengh se ziangh duqv kouv haic, yuoqv haic, bun yie daic aqv. Aengx Tin-Hungh aengx gorngv, Meih laaix naaiv mbiorngz hmei hnangv naaiv nor qiex jiez se horpc nyei. A'jang Ziouv naaic nzunc, Meih hnangv nor qiex jiez se horpc nyei fai? Ih zanc Ziouv aengx naaic nzunc, Meih laaix naaiv mbiorngz hmei, meih ndongc naaiv qiex jiez se horpc nyei. Bun cing Ziouv hnangv nor naaic bun ninh hiuv duqv gorngv ninh zoux nyei jauv, ninh hnamv nyei jauv naaic mv horpc wuov nyungc aqv. Mangc gaax Yonaa hnangv daaih dau, Yonaa gorngv, Horpc nyei. Yie ba'laqc qiex jiez haic, zungv oix daic haic aqv. Qiex jiez haic dongh wuov Ziouv hnyouv longx hnyouv ndaauv, Ziouv mv mietc wuov norm zingh. Mangc gaax ninh. Mienh nyei hnyouv se mv maaih hnyouv korv-lienh mienh, mv maaih hnyouv oix njoux mienh, mv maaih hnyouv oix tengx mienh, baan mv duqv mienh zuqc mietc, baan mv duqv mienh buangh sic, baan mv duqv mienh buangh kang yaac buangh kang, oix bun Tin-Hungh ganh njaaux deix mienh. Mv baac Tin-Hungh liouh jienv, Tin-Hungh njoux cuotv ninh mbuo maengc, mv dingc ninh mbuo nyei zuiz. Weic naaiv Yonaa cingx daaih qiex jiez haic. Ninh gorngv ninh qiex jiez haic, ninh zungv qiex jiez gauh oix daic aqv. Ninh gorngv ninh qiex jiez naaic horpc nyei, weic zuqc zinh ndaangc Ziouv gorngv Ziouv oix mietc, ih zanc zungv ga'naaiv mv mietc. Weic naaiv ninh cingx daaih mv oix mingh gorngv mbuox wuov deix mienh, weic mv bun wuov deix mienh maaih qangx goiv hnyouv. Tin-Hungh haih mietc nzengc deix mienh. Ninh oix hnangv nor, mv baac Ziouv mv hnangv nor zoux. Liuz Ziouv gorngv mbuox ninh, Naaiv mbiorngz hmei naaic a'hnoi cuotv daaih, ih hnoi daic mi'aqv. Meih yaac mv zuqc ndortv haaix nyungc qaqv. Mv zeiz meih tengx bun ninh hiaangx daaih fai meih zuqc fuqv deix wuom fai. Mv baac ninh daic meih yaac korv-fiqv ninh. Meih mangc gaax. Tin-Hungh gorngv daaih bun ninh mangc, bun ninh beiv gorngv, yietc zungh hmei mbiorngz jienv meih naaiv liuh bun meih torngv laangh. Ih zanc ninh daic mi'aqv. Meih yaac korv-fiqv mv mbiorngz hmei. Meih yaac siang-qiex jiez taux oix daic nyei. Mv baac Ni^naa^we nyei domh zingh maaih 120000 mienh, dongh mv hiuv duqv haaix nyungc njang. Ni^naa^we domh zingh maaih 120000 mv hiuv duqv haaix hnoi njang, haaix hnoi hmuangx nyei mienh. Saeng-kuv yaac maaih camv. Yie maiv zeiz oix zuqc gauh korv-lienh ninh mbuo fai? Naaiv Ziouv gorngv nyei waac. Ziouv dorh daaih beiv bun ninh muangx, bun ninh hnamv, bun ninh longx-longx nyei corngh gaax. Yietc zungh hmei mbiorngz meih nyei liuh zoux bun meih laangh. Meih yaac mv zeiz gorngv meih ganh ndortv qaqv zuangx daaih. Meih ganh yaac mv zuqc ndortv yietc liepv qaqv bun ndau waac ga'naaiv haih hlo daaih. Ninh a'hnoi ziangh ih hnoi daic, meih yaac korv-fiqv ninh. Liuz mbuo daaih mangc gaax, mv norm zingh nyei mienh ndongc naaiv camv, 220000 mienh za'gengh camv nyei orqc. Ninh mv zeiz gorngv yietc dauh i dauh hnangv, za'gengh zengv camv nyei. Ziouv gorngv, dongh mv deix mienh mv hiuv duqv haaix hnoi njang haaix hnoi hmuangx, mv hiuv duqv gorngv haaix nyungc horpc mv horpc, ninh mbuo zoux waaic sic camv jiex ndaangc. Saeng-kuv yaac camv, bun cing gorngv Ziouv yaac hnamv saeng-kuv. Ziouv maiv oix mietc saeng-kuv. Da'faanh mv maaih haaix nyungc dongh waac ba'laqc hniev jiex ndaangc nor, Ziouv yaac korv-lienh saeng-kuv. Ninh gorngv, mienh yaac camv, saeng-kuv yaac camv. Yie mv zeiz gauh oix zuqc korv-lienh ninh mbuo fai? Dorh daaih beiv bun mbuo mangc gorngv, mienh camv caux mienh zoqc, ga'naaiv-luangh caux mienh nyei maengc caux saeng-kuv nyei maengc, haaix nyungc gauh jaaix, haaix nyungc gauh longc jienv. Mv zeiz gorngv korv-fiqv meih mbiorngz ga'naaiv liuz aeqv, qaqv daaih guai gorngv oix daic aqv, oix daic aqv. Mbuo mienh nyei hnyouv naaic, za'gengh mv maaih hnyouv korv-lienh mienh, mv oix bun mienh duqv longx, mv oix bun mienh duqv njoux. Mv baac Ziouv nyei hnyouv naaic ninh korv-lienh mienh, ninh hnyouv ndaauv, ninh kungx oix zoux longx bun mienh hnangv. Ninh yaac maiv oix dingc mienh nyei zuiz. Dongh ninh dingc mienh nyei zuiz nyei ziangh hoc naaic mv fungc zoux oix zuqc zoux hnangv. Se gorngv mienh haih simv duqv, mienh haih goiv ninh nyei za'eix, haih nyiemc ninh nyei zuiz, Ziouv oix bun ninh laengz dorngc liuz, guangc ninh nyei zuiz liuz, mv oix mietc ninh nyei maengc. Mv baac Yonaa se mv zeiz. Yonaa se maaih hnyouv oix zoux doqc mienh, maaih hnyouv oix bun mienh zuqc mietc. Ninh ganh gorngv ninh baac baac biaux mingh Taansitv Zingh, weic zuqc ninh hiuv duqv Ziouv hnyouv longx. Gorngv taux Ziouv hnyouv longx nyei jauv, mbuo jangx duqv yiem Siang-Ngaengc Waac fai? Yesu gorngv waac-beiv gorngv taux maaih laanh mienh ninh lorz gong-mienh mingh tengx ninh zoux gong. Maaih deix lungh ndorm nziouv nyei mingh, maaih deix aanx nyei mingh, maaih deix lungh aanx mingh, maaih deix njiec aanx mingh, maaih deix hmuangx aqv daaih mingh, maaih deix aav lamh taux ziangh hoc guangc gong cingx daaih mingh. Mv baac taux ziangh hoc guangc gong liuz, ninh bun gong-zinh nyei ziangh hoc, ninh bun yuonh nzengc, fih hnangv nzengc, dauh dauh zungv duqv gong-zinh fih mbuoqc nyei. Zoux bun daaih ndaangc wuov deix mienh gorngv, Yie tengx meih zoux gong ndaangc, yie daaih ndongc naaiv nziouv, zoux gong ndongc naaiv lauh, ndongc naaiv kouv. Wuov deix naaic kuv jangx daaih taux zoux zungv mv gaengh kouv yaac aqc, kuv jangx jiez gorn zoux hnangv. Meih yaac zorqv gong-zinh bun ninh fih hnangv nyei caux yie fih mbuoqc. Mbuo mienh mv oix bun mienh duqv daaih caux mbuo fih mbuoqc. Mv oix bun mienh duqv daaih ndongc mbuo camv. Mbuo oix duqv gauh camv mienh, oix bun ndeic-ziouv gauh a'hneiv mbuo, bun mbuo gauh camv. Mv baac ndeic-ziouv ninh yuonh nyei, ninh mv gorngv, Ov, mbuo daaih ndaangc deix yie bun mbuoqc naaiv oc, nqa'haav daaih nyei bun mbuoqc naaiv oc, mv zeiz. Ninh mv duqv gorngv, ninh daaih gorngv ziangx yietc hnoi nyei gong-zinh bun mbuoqc ziex. Mv gunv meih daaih nziouv, daaih zaih, daaih hmuangx, ninh yaac daaih dongh norm gong-zinh bun. Mv baac mbuo baamh mienh nyei hnyouv naaic, mbuo maaih hnyouv hanc, maaih hnyouv korv-fiqv, mv oix bun mienh duqv daaih caux mbuo fih mbuoqc, caux mbuo fih hnangv, mbuo cingx daaih maaih naaiv nyungc hnyouv. Mv baac Ziouv nyei hnyouv naaic ninh yuonh nyei. Ninh gorngv ziangx mi'aqv, se gorngv goiv hnyouv, yie ziouc mv mietc. Mv goiv hnyouv naaic, yie oix zuqc mietc mbuo. Naaiv mv zeiz gorngv Ziouv oix zoux haic, oix mietc haic, mv zeiz. Zanc Ging-Sou yaac gorngv taux gorngv, Ziouv gorngv norm domh zingh nyei mienh maaih mienh camv, saeng-kuv camv, yie oix zuqc gauh korv-lienh ninh mbuo. Yonaa oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Mbuo mv dungx zuotc Yonaa nyei nyungc zoux. Heuc mingh zunh yaac mv kangv mingh. Zunh liuz mienh goiv hnyouv yaac mv a'hneiv, yaac mv buangv hnyouv, nqemh Ziouv hnangv nor tengx deix mienh. Nzunc baav mbuo zoux Ziouv nyei gong-mienh, mbuo mv baac maaih naaiv nyungc hnyouv. Mbuo nzuih naaic mbuo gorngv mbuo oix mingh tengx mienh, mv baac se gorngv maaih ganh bung nyei mienh gorngv oix zuqc tengx deix haaix nyungc deix mienh nor, m'deix zinh nyaanh mbuo zungv oix bun ninh mbuo mingh taux mbuo tengx wuov deix mienh nyei buoz. Mbuo haiz nzepv duqv cuotv nor, mbuo zungv oix nzepv daaih benx mbuo nyei buonc. Ndaamv-jauv zorqv duqv cuotv daaih nor, mbuo zungv oix bun nzengc. Mbuo nzauh heix jienv mienh duqv camv, mv baac mengh mbuo oix ndaam nyei, gong mbuo mv oix zoux taux dorngx. Mv baac mbuo oix zuqc bungx hnyouv, yaac mbuo oix zuqc hiuv dingc gorngv mbuo mv dauh Ziouv naaiv benx ndau waac hnamv mienh nyei Ziouv, korv-lienh mienh nyei Ziouv, benx hnyouv ndaauv haic nyei Ziouv, benx oix zoux longx bun mienh nyei Ziouv. Ninh maiv oix dingc mienh nyei zuiz nyei Ziouv wuov dauh. Mienh muoz-doic aac, mbuo benx zuqc haaix nyungc mienh, mbuo ganh oix zuqc hiuv. Ziouv yaac hiuv duqv nyei. Maaih ziex dorh mienh mv hiuv duqv zien leiz. Maaih ziex norm laangz, maaih ziex dorh mienh mv gaengh haiz jiex Ziouv nyei jauv. Ninh mbuo horpc zuqc duqv haiz dangh weic bun ninh mbuo haih goiv hnyouv, weic bun Ziouv haih njoux cuotv ninh mbuo nyei maengc. Mv baac da'faanh mbuo maiv kangv mingh mbuox, mbuo maiv kangv mingh lorz deix mienh gorngv taux njoux en nyei jauv, ninh mbuo hnangv deix nor haih duqv njoux? Hnangv yiem Lomaa Sou, Baulo yaac gorngv taux, kuv fienx oix zuqc maaih mienh mingh gorngv, maaih mienh mingh mbuox. Se gorngv maiv maaih mienh mingh mbuox, ninh mbuo hnangv deix nor haih haiz? Se gorngv ninh mbuo mv haiz, ninh mbuo ziouc mv haih duqv njoux. Dauh dauh mienh qiemx zuqc njoux Ziouv. Dauh dauh mienh qiemx zuqc njoux en. Mv gunv meih funx haaix dauh benx meih nyei win-wangv, funx haaix dauh benx meih nyei win-jaa, Ziouv ninh maaih hnyouv yuonh. Ninh hnamv mienh naaic ninh mv ginv jienv hnamv. Ninh hnamv nzengc dauh dauh mienh. Mv gunv mbuo funx gorngv dauh mienh, norm laangz mienh, fai nzopv mienh, nzunv mienh naaic benx nyei win, caux yie mv horpc. M'deix mienh naaic mv benx, waaic haic. Yie mv oix tengx ninh mbuo. Mv baac Ziouv hnamv ninh mbuo. Ziouv yaac oix njoux ninh mbuo da'hnangv njoux meih nor. Ziouv oix korv-lienh ninh mbuo hnangv korv-lienh meih nor. Ziouv yaac oix zoux hnyouv ndaauv nyei nzie ninh mbuo hnangv nzie meih nor. Nyungc-nyungc Ziouv bun meih nyei, Ziouv yaac oix bun ganh dauh. Mbuo mv dungx nzaeng Ziouv nyei en. Mbuo yaac mv dungx nzaeng Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo yaac mv dungx nzaeng Ziouv nyei hnamv. Kungx oix bun Ziouv ganh zoux longx bun mbuo, kungx oix Ziouv ganh caux mbuo zuoqc, mv oix bun Ziouv caux ganh dauh zuoqc, mv oix bun Ziouv mingh taux ganh dauh nyei maengc. Mbuo naaiv nyungc hnyouv naaiv mbuo zuqc tov Ziouv goiv, hnangv Ni^naa^we Mienh nor goiv ninh mbuo nyei hnyouv caux ninh mbuo zoux nyei waaic sic nzuonx daaih lorz Ziouv, mbuo ziouc duqv Ziouv korv-lienh mbuo. Mv gunv meih benx haaix nyungc mienh, gorngv haaix nyungc waac, meih nyanc haaix nyungc hnaangx, zuqv haaix nyungc lui-houx, Ziouv zungv maaih hnyouv hnamv meih yaac korv-lienh meih. Ziouv nyei hnyouv ninh za'gengh maaih hnyouv korv-lienh. Ninh maaih hnyouv hnamv dongh ninh zeix cuotv daaih nyei ga'naaiv. Nyungc-nyungc yiem naaiv lungh ndiev nyei ga'naaiv Ziouv zungv hnamv, Ziouv zungv korv-lienh nzengc. Mv maaih yietc nyungc gorngv ninh ginv jienv hnamv dauh aeqv, maiv hnamv dauh. Ziouv nyei hnyouv naaic yuonh nyei, baengh nyei. Ninh baeng daaih corng daaih za'gengh yuonh nyei mingh. Ninh mv ginv yaac mv cih cuotv yietc dauh mienh. Weic naaiv mbuo zuqc bungx hnyouv yaac sienx dingc gorngv Ziouv maaih hnyouv korv-lienh mienh hnangv korv-lienh mbuo nor. Ziouv maaih hnyouv oix njoux mienh hnangv njoux mbuo nor. Mbuo duqv kuv fienx, mbuo duqv Ziouv nyei en, duqv Ziouv nyei hnamv, duqv jiu-baang mienh, duqv fin-saeng, duqv ziex dauh ziex norm guoqv nyei mienh korv-lienh nzie mbuo. Mv baac mbuo maaih hnyouv jangx taux ga'hlen nyei mienh nyei fai? jangx taux dongh mbuo hiuv duqv nyei mienh, jangx taux ganh norm laangz nyei mienh nyei fai? Mienh tengx mbuo daaih camv nzunc, mbuo maaih hnyouv oix zorqv dongh mienh tengx daaih naaiv deix yietc zungv ga'naaiv taan taux ninh mbuo nyei fai? Naaiv mbuo ganh hiuv nyei gorngv mbuo benx haaix nyungc mienh. Tov Ziouv tengx mbuo haih zoux kuv gong-mienh, zoux kuv naamh nyouz, mv dungx nzaeng Tin-Hungh, mbuo zuqc zorqv Tin-Hungh daaih bun nqoi orqc. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv ganh tengx mbuo yietc zungv, bun mbuo haih muangx waac, bun mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv jangv nyei hnangv Ziouv nor, weic mbuo haih taan Ziouv nyei waac, taan Ziouv nyei kuv fienx mingh taux ziex norm dorngx orqc. Tov Ziouv ganh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem, jiex hnoi mbaengx buangh jiex. Mienh longx mienh maaih jiem zuqc lorz ndie-sai. Butv baengc mienh nangh jiem zuqc lorz ndie-sai. Ziouv Yesu maaih zueiz daaih lorz kuv mienh, ninh daaih lorz zuiz-mienh. Oix mienh goiv hnyouv nzuonx, oix mienh goiv hnyouv nzuonx. Ziouv Yesu maaih zueiz daaih lorz kuv mienh, ninh daaih lorz zuiz-mienh. Mienh longx mienh maaih qiemx zuqc lorz ndie-sai. Butv baengc mienh hnangv qiemx zuqc lorz ndie-sai. Ziouv Yesu maaih zueiz daaih lorz kuv mienh, ninh daaih lorz zuiz-mienh. Oix mienh goiv hnyouv nzuonx, oix mienh goiv hnyouv nzuonx. Ziouv Yesu maaih zueiz daaih lorz kuv mienh, ninh daaih lorz zuiz-mienh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.